Santini tabuk sapajak dolayo. Maidin rok no man khana belai no sip sip tei sengoro man kha thai kaisa gairing belai naithotok ai wa ming ano sesung koi tong khale aming masa ano mina parak masa bini khitu ai kun belai no sip sip sangtini kaisa silence ni babai phailajak dolayo abo hongkai dogoi mankhana rok belai no sip sip oro tongtutoi yango ambasa no puro yango hongkai mono sin NH road sang ambasa tei hayo sang phongni simi ongkromani tini sapung salklok sang tabuk sokpaijak abo hongkai parani bumung maniang tongkha sigari bari thangmani lama parani bumung ang kaham ka maniang tongkha oro ang brokno sangai manai sini kakasongno sang naituk laimang stongnani thai oro kaisa mankha gairing kakasong brokno sang hogo brok mai malai o tolao hokmang sedo o torao hokmang sang brok bai kok salaikya hingke sang horong thangka aboni bagoi sang brokno sanka sangno tongthai damano hnai abono brok sangno gosibai bongni garingo sangno tonikha tini horo norok no tongdi sang sarinai khaninai abo hai brokno belai hambai mario sangno nograi hisabe yasak mani bagai tei sang tabuk bisingo kakasong kaki borok sini bagai tok rathaloi tok songlai tongo belai hambai borokno sangno belai khe kaham khai welcome khai bongni tok nogobo tok lama sakotor ma borok ratharka sini bagai tabo ang nokno habui phunuknai bongni nogo bongni gairing belai naithok belai no sip sip tongthotok sangtini oro no tongnai hopong saiman ya bahayeng no haipano sang oro no tongnai o aming masa ano belai khai ruk thari tongkha ya kungo belai kubul tongkha mino ta mai dao khojaka bojane saimandia mino ma hokol sokata nogo ma mo garing bising ma hokol kaki one kosto ka sini bagai mamui songi tongka mam 96 tong ade yang kakasong borok sungno tini bongni garingo muthunani bagai borok sungno gosimani bagai belai hambai kakasong bai tini malai belai tongthoka kaka yang kisana hade engke kaki belai kosto mamui song tongo sini bagai tok ratharai 2 ঘন্টা না 2 ঘন্টা নাকা যে খাইমাটা পুনানছি মাই সম্পূর্ণ hor sung thai hangka ba belai kosto kutungo borok tok romoi se ratharai kerak bai bai songnani 2 ঘন্টা nangui tongkha heda hingke yang saka nokman khana rok belai hoko bolni jaba ene boli no thogo thokmale heda belai kaham tei sini tok borok rok naidi borok tongma kaham sangtini hopong oro no tongnai hokni mai rok na bong hokni mai yang abo tongo
hukni mai abo haike ma huk khai mane salai ta kakan rok na oro norok tong mani koi bosor khana garing ba dui oh aw abo no garing rok kisa phone ma khai khata na daily bosor da huk khai salai daily no huk khai ma chau chung bosor pura rok mana pura hisab da nang ya mai 그지 bosta hisab sina bosta hisab rok bosor bosta rok mana bosta rok ma yo kono sima bisi ma no 많이 쓰지 개돈 좀 하는데 ngai tapos bisi ma ya mai bisi taklai mai ham ya wate kringa ati kiri ngai huk khai no huk khai mangsa jata na huk khai thau tei kono sang income krita kiri aw bese rok ba na abo no bele kosto kai 전화 할 거스는 말때도 aw abo no am dekhe na sang sini borok ba tei tam khai na hai abo no nogoi belai no tam jani hai bakhao khai rok abo no sang experiment khlaina ne bagui no sang tini sapong soklok belai haksal ma khai kya sang west ni dolai o phayo sang tini kaham kai muk tri da mano maya saimia hai pano sang sini borok ni bagui bo hai ke tong sang bo kisa sa experiment nana na bagui phailai jak abo sang kiribo kiriya lasibo lasia khai sang tini sokpa lai jak bondo bai kono kiri na abo no kirina to kono korai yang kaka sang no phandai tongo hai sang bai sang tam kirina ba kaka na kam no kiri na yang kaka belai borok ka ham sang no sang dono saka sang no no ne ro toni da mano hnai 그냥 콜로미 그 사가냐 emna sangbo lasibo hai pano sang ma sangka tai tam khanai kam no lo 한 번은 메이크업 쓰는 거 ga ba kam no kiri na ngai kaka yang na hade mane sang to nang sang no sinia sini hai ya ade ba hai pano nang sang no ba hai ke yasa kha nong no go toni na ne bagai chung bai tham tam hai 앙본 탕 콜롬 그냥 당연히 뭐 만에 emne sang to borok hamya po nang mano kaham po nang mano mane nang ba hai ke bisas khai ke hama kok se bisas ma phin abo no kaka belai no bisas manai jak belai no tong thok jak sang hai nograi no manai to tong thok tong thok sinia no giat kaisa phai ri mane kirma sinja kai belai bana jakhna kaki khai kaki belai delhi se abo hai si ta wow abo no ta 그것이 그거야 abo no ta 고토고 그러면은 abo no kaki ni yak ni tok bahan songjak sang tini salai nai belai thok nai sini tok brok sing ke ba tam bai songka kaki chakumra bai songoi tongo yang androk nok mang khana mo go dam karan jeng nok ni slai garing rogo maisa mano no judar lena belai thogo ngai tabo khor ni bagoi norok hok rok no phunong malia mai monjak bungni baksa mai rai tong bakha belai nai thotok khana phungo phunok nai hok sang berai nai nai te yang gana gini kwang ma garing tong kho gao jagani bumong khai kaka nong ni jagani bumong dongkore chudri para ha dongkore chudri para dongkrai chodri para nga gana gini kono mong kotora mo khai main road tongo mendu tong sikari bari chal si abo bo sikari bari khai omo no sikari bari ya na nyo amo bo age ke amo no sikari bari Oh. o pono ba se sikari bari o ponogo no no tino mo ke tawar se hinga bata no tawar se no trai tawar long trai tawar hinjakta rokaki moi songai tongo belai kosto kai nadi moi thok nai tini chura sakumura bai অনেক কষ্ট করে সময় তোমাবো এসে কুটুম মাও কাকি তাম হনছে সাকামো নগরা হিংকাই তিসরনি সমান দাহনে সাকামো উফা isap to manta না ওইসব তো মানে তো না না ওইসব তো অংমাই আছে খাইতো না তিনি
nangro sok paijaka nogora yango asumsa kirma sinjaka ebono norokno belai hambai singno yasagi namani bagai tabu to singbai sing ko ba ha ba singbo kiriya khatornya phayo khatornya norokno singka singba singno toni damano hna singbo kiriya sini borok sing ko ba ha ba agi bate bose hamjak laimang tongo ha da tabuk se terek terek ha jotono janja hamna sana bagai simi ha da kapra layo ebono tini belai tongthago sang oro phai kaga sungbai borok bai tongnani borok bai baksa koklam salainani abono ta jora kaham mangkha singno bo mana ishor non to bokhona hanai sang mana khakao poito khlayo ha da ba kaisa bai kaisa malainani ebono ta ebono sang malalai mangkha tini horni bisingo phano belai hambai mari wabono sini ishor no ba singno haike thamsa khlaimani bagai ge kaga soni ke mai rok rabai khuna te brano tong buna go tangkha no no bono ta belai tong thotok garing ba no sip sip horong ruduk te sino bar kesang sip ruduk belai tong thogo abai garing rogo tini no puila garing go abai agi rogo mane salo to tongkha horogo ma khaya ko abai ke hopong hokolok rok ma thoya kota abono belai hambai ang naide belai nobar sip sip belai tong thotok tha ksangai thango nyanga bondo sukja maida khuja kajane মানে খাতাল হেমলা খাতানো maida khuja ai to dakin ta ban to nongrai chila ke ba samanya je ngani ta yang songlai tongo ka ke song monia kho mane bahai ma tong phasang katal experience bila nyo mane tan nai khasrang mane bisin tui ka se message dai nai mane thamta kai okra rom ko phek man ta ka ki thong ka kin je nogora nyang kai iso situ mane o ko phek ko bai ma hai pano sini o bu hai ta okra samung khlaya gabong thani je srang ganai man ta bisin thamta kai ge daring khai tong mano je mane o srang ganai tong thamta mane 4-5 jon गोबां माखासे थानसा मोनथिया खरंबरि खरंबा फान जों नुखुङो बं नुखुङो हाय थानसां माने अ थानसा अ गासै जों बरक बाय कगलाम सालाय मांखा गाहाम हामिया हाय देबा लामा बरक शेयार खायजा जों मोनसिनो शेयार खायजा जों मोनसिन बरक तो गोनां दंबा तो सिकरै जतन सुगैया गाहाय फान अमनो सालायनाय सिनि आं वेस बाय मनियान दलाय मन्थिर खालायजा एसे एक्सप्लेन गताल मांखा लाइ तंफं मांखा बेलाय बरक हामबाय मायो बं नुखुङो हामबाय abono sangna rokno live ma phono ka rok baksa saka dara video khai phono de hina abono ang rokno phono goi tongo je man mane abono rokno belai hambai o hor kothu hor koita baji kata ba 34 aw ene sari pang live dropta haipan rok sang bai baksa tongkha sini video no rok nai tongo abono bagai belai hambai mamoi monia kho yang kaki somoi tama mai to monjak bol chili ka bol chili bol bai berai no thok nai tini mamoi hese mai somoi pai kha moi monia kho tok bahan bai sa ko mora hangka titam sano sa te se khok ni sa ko mora hangka la tam sanai ya sirok se ma warjak nai tini kha no belai tong thoka kaka kaki bai tini malai belai tong thojak
काकाबो बेलाय मोनैजाक नङा जों हाय जायासो गियान मावग्रानो फाना मान माने बागै बबा बेलाय खास्रांजाक न जोंबो बेलाय दंथ'गोथ' माहायके माला लाखिया हाय देबा कटाल borok bai malai mani belai tongthogo wansukui mania tini obo hai jagrago sokpai hane hai pano kaitor soba mane bising tisang kaka songbai malai nani mane jora kaham mankata Kalau merang lo suka di mulai mulai hal belai hambai hendrok no nai tong mane bagai ang lai boro no mathak sinai sing khanai akaba soni video norok full video nai manai abni bagai jotona na hambai norok nai tong mane bagai te hor kaham Nah, yang bang thang lên là bisa thangka